mbala tsara. Ty misy solution ho an'ny anareo zegny ny pirody. Indrindra ho an'ny anareo zegny fa tsy nirody fa nahazo vazaha antragno ao fa kanefa io vazaha igny mbala manohy fo fiainagna zay nahazoanao tamin'ny rody. Ino raha tiako volagniny zegny? Le fiainagna valaha. Ho anareo zegny pirody. Ho anareo misy ndraiky tsy vadim-bazaha fa sasany ndraiky hoe tia handrakandragna amin'ny fiainagna zegny hoe lazaigny fa hoe tandrefagna, hoe moderne, hoe soi-disant mivoatra alors que ça n'a rien à voir du tout. Ty zegny misy raha ataonareo. Matetiky zegny anareo le pirody ndraindraindray ndraikindraiky anao mety hoe olo tsisy raha mipetraka fa ao koa sasany misy tromba amin'ny loha ao kanefa loso mirody agny baka akagny amizegny bebe zegny vava jiaby, tenda jiaby bay. Ke mba hialagna am'le tenda vava be matetiky igny. Misy baka kamarady mivolagna drako na anao manora mitolagna. Na laninao roranao sio raiky mitolagna ary fa izy koa fa hainao fa hoe fihinanagna valahagna zegny no nahabe ity vava ty na ndraiky tendanao tsy afaka rora mitolagna satria le raiky mitolagna igny zegny anao mety hoe nahazo raha vorery amy raha hafa fa tsy amin'ny raiky igny. Ke ty zegny raha ataonareo. Misy fomba raiky amin'ny fomba malagasy hoe satria baka anareo matetiky mivolagna hoe izy koa fa bebe mikomokomo volafotsy. Izy koa fa be eto ty na volafotsy na rano sio raiky ataonao agnaty volafotsy izy igny tsy afany eky satria anao fa be ary fa be fa mivonto. Ty zegny toromarky. Marigny ndraiky hoe izy matetiky hoe be izy tokony andeha l'hôpital. Oui, ça c'est autre chose fa andrefatsika gasy misy koa fomba raiky hoe ataotsika amin'izy igny. Ya, misy fomba igny atsika afatsika migrery izy igny. Misy hoe fivolagna raiky hoe indrindra zegny anao misy tromba, misy fampisaigna jafinimena. Matetiky zegny fanjakagna, razagna fanjakagna matetiky magnano izy ty fa izy koa anao mipetraka ivelany, indrindra anao mipetraka lavitra agny, anao tsy ahita raha aby zegny, tsy ahita ro tromba izy teteky. Ke anao tompiny fo midemerde magnano antragno ao. Ke tandrignesa tsara ho antsika jiaby. Voalohany alainao zegny siramamy. Tsy atao antely izy ty fa tatato naro zegny olo misy tromba fady antely. Alainao siramamy. Fa anao ndraiky koa fa hainao fa tsisy tromba ninao zegny ataonao antely. Antely karagniny. Ke dika zegny siramamy zegny karagniny ho anareo zay misy tromba satria tsy ao koa zegny havian-draha fady antely un jour agny. Karagniny zegny izy igny. Digna rano amizegny izy koa fa hita fa may. Izy bako eo somary asiagna sira. Fa izy ndraiky koa anao mipetraka tany misy ranomasy asiagna ranomasy. Mila mandramandra masimasy. Atao maromaro, atao bebe. Asiagna tany fotsy hely. Izy baka eo asiagna mandrofo. Izy koa manao tsisy mandrofo antragno ao, c'est pas tsy grave. Ya. Alainao izy igny, izy koa fa vita, izy igny fa misy tany fotsy, misy mandrofo tout ça, ataonao agnatin'ny bakoly maventiventy fotsy, apetraka anjoro ary. Mandeha mizaha sy diavy mahitsy koa anao. Ya, sy diavy mahitsy mety vidinao amin'ny supermarché izy. Izy fa tsy fa tsy mahitsy au couleur nanana fa efatsy, on sait pas du tout. Ya, apetraka anao io, aroe zegny. Mangala fangalahelo complet zegny anao, fangalahelo complet. Mety raiky vidinao tamin'ny sachet igny. Apetraka anao donc misy boîte karazany telo zegny mifanesesy io. Anao mety mipetraka lafo ranomasy. Anao magnamboatra ranomasinao amin'ny sira. Alainao zegny i rano igny zegny karazagna hoe bouillinao zegny tokony maboaka hoe 18 degré io. Izy tsy mandevy ary izy tsy mila maboaka boly madiniky. Izy igny koa fa miboaka boly karaha igny. Alainao amizegny zegny rano igny satria boka mety amin'ny tany manitsy anao mipetraka fa au moins tsara zegny izy satria hoe l'eau de robinet mandeha ampiasainao. Izy miboaka boly madiniky igny, izy aveo ataonao agnatin'ny bôly fahatelo. Arantinao io zegny ro bôly aby regny. Alainao vôla amizegny apetraka anao aloha eo, anao zegny magnano hataka zigny, jorojorony zigny. Ato zaho fulany, ato zaho asa Jorana, ato zaho Soa. Za ty mirody asako, na za ty vadim-bazaha, ke ivadiko io mbala manohy fogno amin'ny asa ataony igny. Anao boka mety misy tromba anao fa mavozo. Lehilahy anao, asa hoe anao jombilo, raha natiavan'ny mamagny anao zegny hoe ny fihinanan'ny valahagnanao raiky hoe karakara igny. Ke mavozo ane zao anao volagna mama demi mama ty azahany eky valahagnanaka sao anao mbo yoroko za baka io anao baka minagna zo. Tsy tapaka financement. Karaha zay koa anareo zegny magnangy. Vazaha igny zegny tsy afaka rovanao izy tsy hinagna kabaronao igny. Tsy tapaka koa financement.
ke anao mety fa mahavita za tsy hagnano anao fa mavozo fa kanefa izy tsy azonao am'zegny zegny anareo tegna concerné ny raha volako zegny ke alainareo zegny raha aby igny isehanao raiky ya zay le fanao lominao mety fo misaiky jiaby mahitso anao vita isehanao zegny le rano le eau de robinet nasianao ranomasina amboarinao siavanao extrait ny vola fotsiny avangovango agnatiny ao mangidigny andoha migiaka saintsota mangidigny andoha à la fin amizay anao magnano fangala heloko atao à la fin fangala heloko amizay ahidigny miala anao vita izy koa anao vita igny na anao misy razagna fanjakagna masiaka na zao karakory anao zegny fa tsy mararirary tenda heky satria efa nahazo fomba zegny ro fomba zegny valable ho an'olo jiaby misy razagna fanjakagna fa ho anao tsisy ndraiky mety anao magnano fa saingy hoe adosinao fotsiny le fangalahelo complet anao zay tsisy tromba mety magnano zigny anao zay tsisy razagna fanjakagna fa fangalaheloko fo zegny adosinao agnatiny satria anao tsisy razagna fanjakagna ke anao tsy miseky fangalaheloko fa anao mety miseky jiaby mahitso igny valable ho an'olo jiaby anao mety miseky le barisa io ho an'olo jiaby igny valable ke izy koa raha ohatra anao agnano zegny andra tsara andra lundi na andra samedi zegny fanaovana izy ka misy talata dimanche tsy mety voilà tsy maintsy handra maramarandregny zegny anaovagna fa tsy handra haly ya ke faramariparanako izy amizegny hoe ho antsika jiaby zay mahita vidéo ty atsika io amin'ny avant le 15 misy dia zegny pasitsika eto andeha agny Mahajanga agnatony fivoriagna zay nazahoako invitation fivoriagna ny olobe aradrazagna magneragna Madagasikara mpanjaka pijoro tout ça jiaby ke nahazo invitation zegny atsika eto miangavy atsika zay mpagnaraka ato mba andefa anjara birikinao zegny amin'ny Tetibato ho an'izay mbala agnatin'ny tsy andefa cotisation mbala cotisation agnarany ninazy fa ho an'izay fa nandefa cotisation nazy dikan'izegny fa Tetibato koa zegny no kahiagnanao ninao ho anao zay tsara ndraiky nandefa amin'ny raha jiaby zay mitsikitsefa satria atsika havy agny hagnaboaka zegny fomba ataondreo boeny io hoe zay kahindreo hoe kipa référence ny hoe magnadoso kongo ho zay avaratra ty karazagna hoe magnano nettoyage antony atsika reo hoe be ino na ino zony kahikipa pourquoi baka io koa atsika koa zegny tsy maintsy andeha visite hoe toerana masigny maromaro eo misy laky mangatsa atsika maromaro toerana masigny ry atsika magnano interview magnontany hoe le tantaran'le toerana maromaro izy koa tsika mety angataka interview koa amindreo olo biventy amindreo douane ry izy koa raha ohatra reo magneky io koa zegny misy tafatafa atao amindreo sahany tandrano zegny ao boeny satria raha ohatra havy agny tsy maintsy andisafo andizaha zomba ndrazagnanay zegny asaigniny ny tompo igny amin'ny douane marigny arivo ke nohony maha zafiny fotsy zahay na antakaragna zahay rehefa havy agny zahay tsy maintsy isafo zo ke tsy maintsy kaiky reo dadilahinay io ro razagnanay aby io ao sady agnatriky zahay koa andeha hagnano fikoziagna voilà hagnano fikoziagna zay za hagny satria za koa volagna takaragna eto pasy mantakaragna fa zay razanakafa zahay zegny mahazo hila zafim-bolamena baka ambetragna ry hoe ke dika zegny koa navy an-tandrazagna tsy maintsy mikoezy voilà fa izy ndraiky ambarako atsika fa maromaro mpanjaka hoagny fa misy mpanjaka zafiny fotsy maventy efatra telo hoagny zay voilà Haidary Andriamanjaka Moroara ndro Marangibato Haidary ndro Beramanja mpanjaka Isa io koa mpanjaka Nosibey io koa mpanjaka zafiny fotsy tsy haiko naro afaka fa on verra ke magnentigna atsika jiaby ya zay manompo tsy very anjara alifasa ny anjara birikinao satria tsara raha ataontsika eto anao mahita fahasoavany mialatsiny nahita izy ratsy izy kaniana ke maromaroa zegny ny karanao satria anao natsapa fa tsara zegny ny manompo ke nandefa anjara birikinao anao azahoanao fahasoavana veloma samby tsara atsika jiaby samby tsara samy mahivana